Diolch yn weddio. Diolch yn y Tio Dduw am y fraint unwaith eto cael dod gyda fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal, tydyn plith tywalt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn o tre enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr hoedfa fe fi'n abaned drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 45. Diolch i ti yr holl a lluog Dduw. Emyn rhif 45. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc pennod 11, Luke chapter 11, ac yn dechrau darllen yn adnod 29. Beginning to read verse 29. Luc 11, adnod 29. Ac wedi'r bobloedd ymdyrru ynghyd, fe a ddechreuodd y wedid y genhedlaeth hon sydd ddrwg y mae hi yn ceisio arwydd, ac arwydd ni roddir iddi, ond arwydd Jonas y proffwyd, canis fel y bu Jonas yn arwydd i'r Nifefiaid, felly y bydd mab y dyn hefyd i'r genhedlaeth hon. Brenhines y deiau a gyfyd am y farn gyda gwir y genhedlaeth hon ac ei condemnia hwynt am iddi hi ddyfod o eithafoedd y ddeiar i wrando doethineb Solomon, ac wele un mwy na Solomon yma. Gwir Nineve a godant i fyny yn y farn gyda'r genhedlaeth hon ac ei condemniant hi, am iddynt edifarhau wrth bregeth Jonas ac wele un mwy na Jonas yma. Nid yw neb wedi golau canwyll yn ei gosod mewn lle dirgel, na than Lester eithir ar gan hwyll bren fel y gallo'r rhai a ddelo i mewn weled y goleuni. Canwyll y corff yw'r llygad am hynny pan fyddo dy lygad yn syml, dy holl gorff hefyd fydd olau. Ond pan fyddo dy lygad yn ddrwg, dy gorff hefyd fydd tywyll. Edrych gan hynny, rhag i'r goleuni sydd yno fod yn dywyllwch. Os dy holl gorff gan hynny sydd olau, heb un rhan dywyll ynddo, bydd y cwbl yn olau, megis pan fo canwyll a'i llewyrch yn dy oleo di.
Byddai bendith Dyw, riair sancta Dduw, gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron yn llawenhau ein bod yn gallu dod trwy enw, trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni yn diolch am bob un cyfle i ddod i alw arna ti. Ni'n diolch am y fraint o gallu dod ynghyd i treulio amser yn dy di ac i gannu dy glodydd ac i gyd addoli. Ond o Dduw, i ni yn gweddio y bydd dy ysbryd ar waith ac yn bresennol yma ac awn deimlo dy bresenoldeb yn ein plith. Gad i ni weld dy law ar waith unwaith eto yn y wlad fach hon, a byddwn ni yn gweld niferoedd yn tyrru ata ti, wrando ar dy air ac yn hytrach na rhodio yn y tywyllwch yn byddant yn dod at y goleuni. Ni yn gweddio Dduw y bydd yna ddyddiau lle cawn weld un ar ôl y llall yn dod i bwyso arna ti. O Dduw, i ni yn gwybod mae amhosibl yw i ni i berswadio'r un enaid i ddod i'r oedfa, i ddod i wrando, ond i ddod i gredu ac i fyw i dogoneddu di. Ond yr wyt ti yn abal i ddweud y gair, yn gallu rhoi y gair o'r chymyn ac yna y bydd cenedl cyfan yn cael ei thrawsnewid. I ni yn gweddio Dduw am yr wlad i ni'n byw ynddi ac am yr oes i ni'n byw ynddi. I ni'n meddwl am y fath droi cefn sydd wedi digwydd ac y fath difaterwch ac eto Dduw y fath dristwch sy'n ni'n gweld o'n cwmpas ni, y gwacter y mywydau y mwyafrif. Byw heb unrhyw bwrpas ac yn deffro bob bore yn gwynebu ofnau bywyd, ofnau marwolaeth, ofnau yr hyn y maent yn ei weld ar y newyddion dydd ar ôl dydd, a'r newyddion yn mynd yn fwy difrifol ac yn fwy trist, ac yn gweddio felly o Dduw y byddant yn dod i geisio rhyw obaith, rhyw bwrpas, rhyw reswm. Ac o Dduw y byddi di trwy dy ysbryd yn arwain i llwybrau at mannau lle mae dy air yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon. I ni yn gweddio Dduw byddi di yn eneinio dyweision ar hyd a lled y wlad. Y bydd y gair yn cael ei ffrigethu yn erth yr ysbryd glân. Y bydd y gynulleidfa yn profi'r eneiniad hwnnw hefyd. Y bydd na dywalliad o'th ysbryd ar hyd a lled ein gwlad. Y bydd yna fendydd. Y bydd yna ddyrchafyd enw di, goriwch bob enw arall. O Dduw, i ni yn gweddio byddi di'n rhoi disgwyliadau mawr i ni. Gad i ni gredio Dduw ac i beidio digaloni, i ni bwyso arna ti, bledio ath y di, rho'r weddi yn ein cylonau ni i alw yn dair, a byddi di yn dychwelyd ac yn gweithio yn rymus unwaith eto. Ac felly wrth i ni ofyn y pethau yma, ni hefyd mor ymwybodol, os wyt ti ar waith yna mae'r un drwg wrth i yn ceisio dinistrio. Ac felly ni'n gweddio yn erbyn gwaith yr un drwg, i ni'n gofyn am ddiogelwch, a bydde di ni'n cadw ni ac yn cadw'r dystiolaeth yn ffyddlon. Mor wan i ni o Dduw, a bydde di'n cadw'r fflam yng Nghynne, bydd yna rhyw dystiolaeth i'w gael, bydd yr efengil yn cael ei chyhoeddi, ond o Dduw, a bydde di yn llwyddo pob un o'r ymdrechion hyn. Bendithio ni nawr felly, gad i ni deimlo dy fod yma gyda ni'n ertha ni, gad i ni fod yn ymwybodol o'r gynulleidfa o ddifri yn ymuno o Dduw, gad i ni fedru tystio yr oedd y ti yma gyda ni. Bendithia diogela i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emeryf 118. Iesu yw'r enw mawr digoll drwy'r ddeiar oll a'r nef. 118 gen i sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o'r Efengyl yn ôl Lyc, penod 11, adnod 35. Lyc 11, adnod 35. Edrych am hynny rhag i'r goleuni sydd yn not fod yn dywyllwch. Wel, am rybydd sydd o'n blaenau ni heddi. Pwyslais yma ar beidio ymwrthod ar goleuni, ac hefyd pwyslais ar peidio ei rwystro rhag goleio ar eich enaid. Hynny yw i ganiatáu y goleuni i lywyrchu ar eich enaid. Mae yna elfen yma o rwystro y goleuni rhag lywyrchu, ond hefyd mae yna bwyslais ar y caniatáu y goleuni i lywyrchu ar eich enaid. Mae yna rhai falle yn esgusodi hunan ac yn meddwl, wel, dwi ddim yn gwrthwynebu, ond dwi ddim chwaith yn ei geisio fe, felly mae popeth yn iawn. Wel, mae yna gyfrifoldeb ym mhob ystyr y gair. Mae yna gyfrifoldeb i beidio ymwrthod, ond mae yna hefyd gyfrifoldeb i ganiatáu, i fynd ati, i ganiatáu y goleuni i lywyrchu. Nawr, yr oedd yr Iddewon wedi bod yn brysur rhwystro unrhyw oleuni o Iesu Grist rhag lywyrchu. Mor ffyrnig oeddent yn erbyn unrhyw llygedyn o oleuni. Roedden nhw wir yn ffyrnig
yn llwyr yn erbyn unrhyw oleuni, ddim yn fodlon i unrhyw ran o'r goleuni i lywyrchu arnyn nhw na neb arall. Eithant ati i barddio Iesu Grist. Grandewch ar adnod 14 a 5. Dyma pa mor ffyrnig oedd i hagwedd tuag at Grist. Adnod 14. Yr oedd fe yn bwrw allan gythrael, a hwnnw oedd fyd, a bu wedi'r cythrael fyned allan i'r midan lefaru a'r bobloedd ar y feddasant. Eithir, rhai ohonynt a ddywedasant trwy Beelzebub, pennaeth y cythreiliaid, y mae e fe yn bwrw allan gythreiliaid. Mae hwnna'n anhygoel, dwi. Mae'n ofnadw i ddweud y fath beth am fab Duw, ei fod yn gwneud gwaith Satan. Dyna beth o'n nhw'n dweud. Bod yr Iesu yn dod o'r pydew. Cymaint oedd eu cysineb nhw, cymaint oedd nhw'n gwrthwynebu'r goleuni, roedden nhw yn dweud mae gwaith Beelzebub, trwy hwnnw, pennaeth y cythreiliaid, yr oedd yn bwrw allan cythreiliaid. Mae'n anghywir yn diwedd. I'r ffaith i'r tad anfon ei fab i'r byd i lywyrchu, ac mae fe a ddisgrifiwyd fel goleuni'r byd. Mae ef a ddaeth i ddangos y ffordd at Dduw, at y nefoedd, ond yr oedden nhw yn ei wrthod, ac am guddio'r goleuni, yr oedden nhw am rhwystro'r goleuni rhag llywyrchu ar unrhyw un arall hefyd. Na'r cyfeiriau Iesu Grist, y rhybydd at yr unigolyn. Chi'n sylwi fan hyn, mae e'n siarad ar unigolyn, yn bersonol. Nid rhywbeth i lawer oedd fan hyn, mae llawer yng nghynnwys yn yr unigolion, ond mae e'n cyfeirio atoch chi'n bersonol. I chi chwilio'ch calon, i chi weld sut broffes sydd ganddo chi. Neu ffordd arall o ofyn y cwestiwn, ai crefydd fel yr Iddewon sydd ganddoch, neu a ydych wedi mynwesu'r gwirionedd ac wedi derbyn y gwir oleuni? Dyna'r cwestiwn sydd rhaid i ni ofyn i chi nawr. I ni'n mynd i gymryd yn ganiataol prynhawn eich bod chi'n grefyddol. Wrth gwrs mae neges yma'n addas ar gyfer y di-grefydd, mae hwnna'n wir. Ond mae'r neges yma, fel llawer i negeseuon, i'r rhai crefyddol. I ni'n gobeithio ac yn gweddio bydd yr rhai sydd ddim yn grefyddol yn gwrando ac yn dod i gredu, ac ni'n credu fod hwnna'n bosib hefyd. Ond mae'n od yn diwedd, mae'r crefyddol yn meddwl nad yw'r neges fod iddyn nhw. Mae iddyn nhw yn aml iawn, mae'n benodol i'r crefyddol. Ac os ych chi'n grefyddol, y cwestiwn sydd yma heddi, ai crefydd fel yr Iddewon sydd ganddo chi, sydd yn ffals, fydd yn arwain at golledigaeth, ai capelyddiaeth sydd ganddo chi, ai jyst mynd i'r capel i chi yn i'w wneud, ai dim ond hoffi'r emynau i chi yn hoffi, a'r tonau, falle'n fwy bwysig, fwy addas, yr emyn-donau. Ydych chi yn arbenigwr neu'n arbenigwraig ar emyn-donau, a rhif yr emynau, a enwau'r emynau tonau, ac i chi'n gwybod yn iawn beth yw, chi'n mynd siŵr ar y geiriau, ond i chi yn pwyso lot fawr ar eich crefydd chi. Y cwestiwn yw, ai crefydd felly sydd ganddo chi un ffals? Neu ydych chi wedi derbyn o'r goleuni y gwirionedd? Dyna ble ni am cyffwrdd heddiw. Wel, yn gyntaf, dwi am edrych ar tywyllwch yr enaid, yn ail goleuni yr enaid, ac yn olaf yn drydydd ffrwyth y goleuni. Wel, yn gyntaf, tywyllwch yr enaid, adnod 33 a 34. Ac nid yw neb wedi golau canwyll, wedi cynnau'r canwyll, yn ei gosod mewn lle dirgel, na than lester. Eithir ar ganhwyllbren. Hynny yw, chi ddim yn gosod canwyll mewn lle rownd y gornel, lle chi ddim yn cael ei effaith, a chi ddim yn gosod llester ar ei benes, lle chi ddim yn cael ei effaith. Ond i chi'n ei rhoi ar ganhwyllbren. Fel y gallo'r rhai a ddeloi mewn weled y goleuni. Dyna sydd yn amlwg. Chi am i'r goleuni cael ei weld. Adnod 34. Canwyll y corff yw'r llygad. Am hynny, pan fyddo dy lygad yn syml, dy holl gorff hefyd fydd olau. Ond pan fyddo dy lygad yn ddrwg, dy gorff hefyd fydd tywyll. Wel, dyma awna yr arweinwyr crefyddol Iddewig, a dyma be mae pobl crefyddol ffals yn ei wneud. Yr oeddent wedi rhwystro y goleuni. Rhwystro'r goleuni rhag cael mynediad yn gyntaf
i'w heneidiau nhw, ac hefyd rhwystro'r goleuni rhag elwa yr rhai o'i hamgylch. Dyna, yn aml, mae hwnna'n mynd llaw yn llaw. Chi'n gweld pan mae pobl yn mynd yn flin o fewn yr eglwys, dyn nhw ddim eisiau mynd yn dawel bach I hun, maen nhw eisiau dylanwadu pobl eraill. Maen nhw eisiau perswadio pobl eraill I droi cefn ar yr gwaith neu ar y pregethu neu beth bynnag. Dyna wastad yw e. Os rhywun yn y gwaith efallai chi eisiau nhw ddod i'r cwrdd a maen nhw'n gweld bod rhywun arall yn dechrau dangos diddordeb, fe fydden nhw am rhwystro'r person yna rhag dod i'r cwrdd. Dyn nhw ddim eisiau gweld nhw yn cael yr elw o'r goleuni. Mae e'n rhywbeth naturiol pechadurus, mae e'n rhywbeth sydd yn ynglwm â'r rhai sydd yn y tywyllwch. Mae e'n rhywbeth dyn nhw ddim eisiau neb arall I elwa. Dyn nhw ddim eisiau neb arall cael ei effeithio gan y neges, gan yr goleuni. Mae mor drist, dwi'n dweud, mor anghywir, mor bechadurus, ni fyddai neb fel hyn, ni'n deall o'r darn yma, ni fyddai neb yn ei iawn bwyll yn goleuo canwyll mwyn cuddio'r golau hwnnw rhag goleuo. Ond dyma'r union beth awn ar Iddewon. Gwrthodant i'r goleuni rhyfeddol o leio unrhyw le. Nid oeddent am dderbyn Crist fel y Meseia. Nid un fel ef oedden nhw yn ei ddisgwyl nac yn ei ddymuno. Nid oeddent am un ysbrydol. Dyna falle'r gair. Nid oeddent am un ysbrydol fel hwn. Un gwahanol roedden nhw'n ei ceisio. Roedden nhw eisiau crefydd Meseia cnawdol. Un llawn gweithredoedd. Un weledol i'r lygad ac i'r glist. Rhywbeth o'ch chi'n gallu perswadio pobl. Rhywbeth o'ch chi'n gallu dangos I pobl pa mor dda oeddech chi. Rhywbeth o'ch chi'n gallu dangos I pobl dwi wedi gwneud hyn a'r llall. Edrychwch, dwi wedi wneud e. Math yna o grefydd, fel mynd i'r capel. Chi eisiau pawb I weld bod chi wedi mynd i'r capel. Oedd hwnna'n rhywbeth blynyddoedd yn ôl. Edrychwch I ni mynd i'r capel. Ac o'ch chi'n teimlo, dwi am I bobl wybod fy mod i'n mynd i'r capel, a dwi'n berson dda, ac yna, o'n nhw eisiau gweld, oedd yn yr hyddyn, chi'n rhoi'r arian yn y coffre, ac chi eisiau I bobl wybod, dwi'n rhoi lot o arian yn y coffre, ac felly roedd yna rhywbeth gweledol, rhywbeth o pawb gallu gweld faint o'ch chi'n rhoi, beth o'ch chi'n neud, sut o'ch chi'n gwisgo. Dim gwahanol i'r Iddewon. Doedden nhw ddim eisiau rhywbeth ysbrydol, rhywbeth oedd yn effeithio ar yr enau. Doedden nhw ddim eisiau crefydd fel yna. Crefydd mecanyddol oedd e. Rhywbeth oedd nhw yn gallu neud, yn gallu ticio'r bocsys. Ac felly, maen nhw'n troi'n ffyrnig iawn. Ac maen nhw'n mynd ati'n ffyrnig I dywyllu'r goleuni, I rwystro y golau rhag llywyrchu. Dyma oedd eu gwaith nhw. Roedden nhw'n gwneud unrhyw beth I rwystro goleuni Crist rhag llywyrchu. Iddyn nhw hunan ac unrhyw un arall. Nawr, sut wnaethon nhw hwn? Wel, dyma dwy adnod, enghraifft I chi, allwch chi ffeindio lot fwy yn yr ysgrythyr I brofi pa fath o beth yn wneud. Adnod, Mathew 15, adnod 3. Dyma enghraifft I chi o sut roedd yr Iddewon yn tywyllu'r goleuni. Ac fe atebodd ac yddywedodd wrthynt, a pham yr ydych chwi yn troseddu gorchymyn Duw trwy eich traddodiad chwi. Maen nhw'n cael eu cyhyddo bod nhw'n torri cyfraith Duw neu yn cuddio'r goleuni trwy cadw at eu traddodiadau crefyddol nhw. Ond nid yw yn canu clwch. I ni mor debyg i'r Iddewon yma yng Nghymru. Falle mwy nag unrhyw wlad arall yn y byd. Y mae'r Cymru wedi pechu'r pechod mwyaf oll, allwch chi ddweud, am wlad bechadurus. Cymaint I ni'n caru'r wlad, cymaint I ni'n caru'r iaith, cymaint I ni'n caru'r un o'r dywylliant, yr hyn sydd yn hyfryd am y dywylliant, bod gen I canu yr sain y corem yn hyfryd, ond am wlad bechadurus I ni. Falle'r wlad fwyaf pechadurus yn yr holl fyd heddi, achos does dim gwlad arall wedi bendithio gymaint o Chymru yn unrhyw rhan o'r byd. Mwy o ddiwygiadau yng Nghymru, mwy o leini wedi llywyrchu mas o ffenestri capeli ni ar draws y wlad, ac edrychwch ar ni nawr, mae'r ffenestri wedi cael ei cylchuddio'n llwyr. I ni wedi tywelu, ni wedi tywyllu'r goleuni yn llwyr. A dyma'r union beth oedd yr Iddewon yn ei wneud. Roedden nhw'n union yr un peth. Roedden nhw wedi trwy traddodiadau crefyddol nhw,
wedi llwyddo cael gwared ar yr efengil. Ond ydyw Cymru wedi wneud yna? Ein cymanfaoedd canu nhw. Falle roedden nhw'n 2 blynyddoedd yn ôl, ond dros y degawdau. Allech chi ddweud, oedd wedi dod yn emyn dôn. Canu hyfryd, bas, tenor, alto, soprano. Yr arweinydd yn cael hwyl, mae'n dweud. Ond dim efengil yno. Yr oedd yn draddodiad Cymreig. Ac yna pawb yn dweud, mae rhaid i ni gael copi o'r Beibl fel Mary Jones o'r Bala. Ac oedd ni'n ymfalchio fel Cymru yn dydyn ni. Y Mary Jones o'r Bala wedi cerdded am filltiroedd yn droednoeth i nôl Beibl, a dyna ni y Cymru. Ac i ni eisiau cario'n Beiblau ni i'r capel, ac i ni wneud yr holl ysgol Sul. Oedd na fedal i gael doedd, os o'ch chi ddim wedi colli ysgol Sul am blynyddoedd degawdau. Traddodiadau Cymreig. Yr emynau Cymreig, y tonau Cymreig, y diwygiadau, ni hyd yn gallu edrych ar y diwygiadau. Ac ymfalchio heb ddeall yr efengil. Dyna wnaeth yr Iddewon, wnaethon nhw reolau, fe wnaethon nhw traddodiadau, yr holl bethau seremoniol a moesol yma, cyfreithiau. Adnod, Matthew 23, adnod 23, dyma ffordd arall wnaethon nhw dywelu'r a diffoddi'r golau. Gwae chwi ysgrifenyddion a phariseiaid, rhagrithwyr, canis yr ydych yn digymyr, mintis a'r anis a'r cwmyn, ac a dawsoch heibio y pethau trymach o'r gyfraith, barn, a thrigaredd, a ffydd. Rhaid oedd gwneud y pethau hyn, ac na adewyd y lleill heibio. Na beth o'n nhw'n wneud? Roedd eu crefydd nhw yn syml iawn, yn llym i raddau, ond o leia nhw'n gallu wneud achos o'n nhw yn digymu, o'n nhw'n mynd i'r ardd. Ac o'n nhw'n mynd i nôl y mintis. Ac yn torri'r mintis. Ac yn mynd ar anis a'r cwmyn. Ac yn digymu. Ac unwaith o'n nhw wedi wneud y digymu, unwaith o'n nhw wedi casglu'r mintis a'r anis a'r cwmyn a roed mewn i rhyw beth bynnag, ac yn gallu dweud, edrychwch, dwi wedi wneud hyn. Ar wrth gwrs, gall unrhyw grefydd nôl mintis o'r ardd, a'i rhoed o'r neilltu, mae unrhyw un yn gallu gwneud na. Ond o'n nhw'n llawn o'r rheol yma, ni'n rhoed ei ddiw, ac pawb yn gallu gweld mod i wedi gwneud e. Ond beth mae'r ysdarn yma'n dweud wrthyn ni, ond i chi wedi rhoed heibio, chi wedi anghofio am y gwir grefydd y galon, y pethau trymach o'r gyfraith a farn a thrigaredd a ffydd. Chi wedi anghofio'r pethau iawn, y gwir efengil. Ac wrth wneud hynny, chi wedi tywyllu'r goleuni. Chi wedi gwasgu rhywbeth ar ben y goleuni. Ges i anreg, nawr dwi'n meddwl amdano fe, ar fy mhenblwydd, rhywbeth o'n i wedi bod eisiau, rhyw declyn bach i chi roed ar fwrdd allan. Chi'n arllwys rhyw hylif i fewn sydd yn gallu llosgu'n hwydd. A chi roi matchen iddo fe, mae'n chwythu lan fel ni fflamau. A mae'n goleio yna. Mae'n goleio, mae'n fflamau'n edrych yn hyfryd. Ar y bwrdd tu fas. Sim eisiau chi gael pren, sim eisiau chi gael dim byd. Chi jyst roi matchen iddo fe. A mae yna ole, a mae fflamau'n dod, mae'n edrych mor bert. Ond chi'n gwybod beth? Mae mor hwydd i'w ddiffodd y peth rhwydda dwi erioed wedi weld. Chi'n cael teclyn bach darn o fetel hir. Mae'n rhoed ar ei ben. A mae'r fflam yn diffodd yn syth bin. Syth bin. Mae'n mynd off. A wedyn mae wedi, dwi ddim yn llosgu dim mwy. Ond nid yna mae'r cryfyddwyr wedi wneud yn Israel, yr Iddewon. Ond nid dyna wnaeth Cymru dros y canrifoedd yn ein gwlad fach ni, wrth ddod â pethau mewn a dweud does dim gwirthiau wedi digwydd o'r pulpit. Ond nid dyna beth wnaeth y colegau diwynyddol dweud, i ni'n gwrando ar y diwynyddwyr sydd ddim yn credu yn y gwirthiol dim fwy, ac i ni'n credu, i ni'n gallu tynnu'n ddarnau'r ysgrythur bod hwn ddim yn cyd-fynd ar llall, ac maen nhw wedi dweud, does dim fath beth ar ail enedigedd, does dim fath beth ar gwirthiau, gwirth y bwyd o'r 5,000 oedd dysgu pobl sut i rannu a bod yn neis i'n gilydd. Dyna beth o'n nhw'n dysgu ni yn y colegau. A be maen nhw wedi wneud? Maen nhw wedi llwyddo gwacau'r capeli. Beth yw'r pwynt mynd i gapel i'w rando ar y fath ddwlu? Maen nhw wedi cael gwared ar y goriwch naturiol, maen nhw wedi cael gwared ar yr ysbrydol, ac maen nhw wedi wneud yn rhywbeth academaidd yn y pen, a tynnu'r ysgrythur yn ddarnau. Gwai nhw am beth wnaethon nhw. Ond dyna'r union nath yr Iddewon, i ni mor debyg iddyn nhw. Ac mae fel rhywun yn dod â teclyn dros fflam, a diffodd y fflam. Mae'r Cymru wedi diffodd y fflam. Mae'r goleuni wedi mynd bron iawn, ond dwi'n bron iawn yn llwyr o'n gwlad fach ni.
Hyn oedd yn wir amdanyn nhw, wrthod Crist, wrthod yr Efengil, yr oeddent yn aros yn y tywyllwch, ac felly nid oeddent yn gallu cerdded yn iawn. Dyma effaith pan nad yw'r Efengil ganddoch chi, chi ddim yn byw yn gywir. Nawr wrth gwrs, chi'n gallu gyrru'r car yn gywir, chi'n gallu mynd i'r gwaith yn gywir, chi'n gallu gweithio'r mathemateg yn gywir, chi'n gallu gwneud yr arbrofion gwyddonol yn gywir, chi'n gallu gwneud y pethau hynny'n iawn. Chi'n gallu dysgu'ch plentyn reidio beic, chi'n gallu gwneud hynny, chi'n gallu byw felly, wrth gwrs ni'n deall be mae hwnna'n golygu, ond heb yr Efengil, nid oes unrhyw un yn byw i'r pwrpas y creuwyd nhw. Mae bob penderfyniad o bobl sydd yn y tywyllwch yn mynd i fod yn anghywir o ran yn ysbrydol ac o ran lles yr enaid. Dyna be mae'r Beibl yn dysgu. Ymbalfalu yn y tywyllwch oedden nhw. Nid oedd y droed yn gwybod pa le i gamu. Dyna'r darlun ni'n cael fan hyn. Dyna oedd y cyhyddiad yn cael ei rhoi yn erbyn yr arweinwyr crefyddol oedd hyn. Dydych chi ddim yn gwybod ble i roed eich troed achos chi yn y tywyllwch. Chi wedi bod mewn sefyllfa felly. Dwi wedi bod, ddim yn aml achos yn y ddinas mae yna oleadau stryd. Ond dwi wedi aros mewn lle pan nad oedd yn y wlad yn y mynyddoedd. A doedd dim goleadau stryd ac am dywyllwch pan chi'n diffodd y golau. Mae yn frawychus. Chi'n meddwl bod chi'n ddall. Pan chi'n mynd i gysgu yn y nos a chi'n troi'r golau bant, i ni mor gyfarwydd â goleadau stryd, a chi'n cael rhyw fath o leini, bod chi'n gallu gweld rhywbeth yn y diwedd, mae'ch llygad yn ymgyfarwyddo ar tywyllwch, chi'n gallu gweld rhywbeth. Ond mi'n cofio pryd hyn, o dim lleiad, oedd hi'n gymylog, o dim golau stryd, o dim tŷ o fewn milltiroedd, 5 milltir i ffwrdd. A fi'n cofio ti'n mynd i gysgu yn y nos, ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn ofnadw, oedd yn teimlo fel chi wedi colli'ch golwg. Ac os oeddech chi eisiau codi i fynd i rhywle, roi golau ymlaen, o chi ddim yn gwybod pa le i roi eich troed. Achos o'ch chi yn y tywyllwch. Ac o'ch chi'n trio ffeindio'ch ffordd, ymbalfalu. Chi ddim yn gwybod gyda'ch llaw, yn gwybod ble i afael, chi'n mynd fel hyn, chi'n trio ffeindio, achos does dim syniad ydych chi. Dyna'r lefel o tywyllwch chi'n sôn amdano. Mae'r digred sydd yn y tywyllwch, dyn nhw ddim yn gwybod sut i fyw o ran gogoneddu Duw ac yn ysbrydol ac yn byw i'w bwrpasau ef. Hynny yw, yr oedd pob dim awneithant yn anghywir yng ngolwg Duw. I gweithredoedd gorau fel bratiau bydron. Pan o'n nhw'n meddwl bod nhw wedi gwneud yn dda iawn i blesio Duw, achos o'n nhw'n y tywyllwch heb Grist, heb yr Efengil, hyd yn oed yn allanol oedd yn edrych yn weithred dda, ond roedd e wedi lygru gyda bryntni balchder, gan nid gweithred ysbrydol oedd e. Ble roeddent hwy yn ymdrechu i blesio Duw trwy gadw ei holl reolau, yr oedden nhw'n dyrchafu ei hunan. Dyna beth oedd yn niweidio'r peth. Wrth iddynt fyw bywydau crefyddol, yn llym yn ei deddfwriaeth, nid oeddent yn byw i'r pwrpas y crewd nhw, sef i ogonweddu Duw, yr oeddent yn bell o Dduw, yn grefyddol, yr oeddent wedi gwrthod y goleuni, ac o ganlyniad yn rhodio yn y tywyllwch ac felly yn ôl gair Duw yn golledig. Sy'n eisiau roed yma'n geiriau eraill, y goleuni oedd yn llywyrchu oedd i goleuni nhw. Roedden nhw eisiau goleuni nhw i lywyrchu, nid goleuni Crist. I bob ymddangosiad fe wel yr ymdrechion i fod yn dda, ond nid yw yn edrych yn dda pan mae pobl yn helpu pobl eraill. Ac mae e. Ond dwi ddim o unrhyw werth ysbrydol. Mynychu cwrdd. O, diw'n am beth da? Wrth gwrs bod e'n beth da i fynychu'r cwrdd, os yw'r Efengil cael ei ffregethu yno. Ond dwi ddim yn mynd i achub neb. Ond trwy'r adeg yr oedd rhain yn ymwrthod ar gwir oleuni ac yn ymwrthod ar Efengil yn Iesu Grist. Mae eich goleuni chi sydd yn llywyrchu. Ac felly, i chi dal yn y tywyllwch. Ond nid dyna yw sefyllfa ni'n sôn amdano. Edrychwch, dyma'r rhybydd, edrych am hynny rhag i'r goleuni sydd ynot fod yn dywyllwch. Dyna'r her. Gwnewch yn siŵr bod yr hyn i chi'n meddwl yw goleuni. Edrychwch am hynny rhag i'r goleuni sydd ynot. Beth i chi'n meddwl yw'r goleuni? Mae tywyllwch yw e, go iawn. Mae hwnna'n tragedy ond yw e.
Ond nid yna beth ddigwyddodd yng Nghymru adeg y diwygiadau. Fe ddath y capelwyr i gyd, a fe ddath eraill hefyd. Ond yn gyntaf, allech chi dweud fe ddath y capelwyr i gyd, oedd yn llawn crefydd, llawn goleuni nhw, dod i weld mai tywyllwch oedd e. Ond dyna'n gweddi. Y bydd na rai yn dod i weld. Mae Ioan 3:19 yn pwysleisio'r un peth. Dyma ddisgrifiad o grefyddwyr. A hon yw'r ddamnedigaeth, ddyfod goleuni'r byd, a charu o ddynion y tywyllwch yn fwy na'r goleuni, canis yr oedd ei gweithredoedd hwy yn ddrwg. Felly gai ofyn, sut grefydd sydd ganddoch chi? Wel, gydewch chi ni symud ymlaen yn ail, goleuni yr enaid. Mae'r disgrifiad dwi newydd i roi mor wahanol i'r Cristion. Pan mae'r gwaith sydd yng nghalon y Cristion wedi cychwyn o ddifri. Pan gwelir gwaith yr ysbryd glân ar yr enaid, gwaith o Dduw yn agor llygaid yr enaid yn gyntaf i fedru gweld y goleuni. Nawr dyma, mae mor wahanol. Does dim byd tebyg rhwng y ddau. Bod y ddau yn mynd i'r capel, mae y goleuni maen nhw'n meddwl sydd yn llywyrchu yn dywyllwch. Ei goleuni nhw yw e. Ond mae'r un draw fan hyn, y mynychu'r capel, ond mae hwn neu hon mor wahanol. Mae'r goleuni sydd yn nhw o ddifri. Goleuni Crist, goleuni'r Efengyl yw e. Yma disgrifir un sydd yn ymateb i'r goleuni. Hynny yw, mae hwn neu hon yn caniatáu trwy ras i'r goleuni effeithio arnynt. Dyn nhw ddim yn trial i wrthod e. Dyn nhw ddim yn trial i dawelu fe lawr. Dyn nhw ddim yn trial diffodd y fflamau. Dyn nhw ddim yn trial anghofio am y peth. Mae'r rhain yn gwrando. Mae'r rhain yn ceisio. Ceir syched a newyni am y goleuni gan rhain. Ceir enaid yn ei yn ceisio'r goleuni. Caiff ei ddenu at y goleuni. Gwna unrhyw beth i elwa o'r goleuni. Dyma wahaniaeth fan hyn. Mae hwn am wrando ar y neges. Dyw hwn ddim yn mynd i ddod a gwrando ar y neges a chwilio am le i ferniadu, a chwilio am le i dynnu'n ddarnau ac i rwygo'r neges yn ddarnau. Na, mae hwn yn wahanol. Mae'r gwaith o ddifri, a mae hwn yn gwrando ar y neges ac am elwa o'r goleuni. Fe wna unrhyw beth i dderbyn elw o'r goleuni. Mae hwn eisiau bod yng nghwmni y sawl sydd yn y goleuni. Mae mynychu'r cwrdde, yr oedfaon, lle cyhoeddir y goleuni yma. Lle ceir Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu, mae'n cael ei bregethu. Dyna ble mae eisiau bod. Mae'r hwn sy'n ceisio, dwi ddim eisiau dod i rand ar rhyw ddarlith a rhyw agwedd ar hyn a'r llall, mae am glywed am Grist. Dyna'r gwahaniaeth. Mae hwn eisiau clywed yr Efengyl. Dim llawer o lefydd bellach yng Nghymru, neu yn unrhyw wlad, lle mae'r Efengyl yn cael ei ffregethu. Mae agweddau ohono fe'n cael ei ffregethu. Ond chydig iawn yw'r rhai sydd yn canolbwyntio ar dweud wrth rhywun sy'n ceisio'r goleuni. Beth yw'r goleuni? Ond mae'r rhain lle mae'r gwaith o ddifri a'r ysbryd glân wedi agor y llygaid. A chymod pe mae'r llygaid yn cael ei hagor ac mae'r goleuni yn llywyrchu. Maen nhw eisiau mwy o'r goleuni. Maen nhw eisiau deall mwy. Nid crefydd yn cael ei bregethu, maen nhw eisiau. Nid adloniant yn ystod yr oedfa, maen nhw eisiau. Nid sôn am ba weithredoedd da sydd angen yn nhw'n wneud. Nid hyn sy'n disgwyliedig o Gristnogion maen nhw angen ei glywed. Ond fe geisiant Iesu Grist ac wedi groesoelio. Achos dyna lle mae'r fwyaf o oleuni. Petai chi am ddisgrifio beth yw'r neges, am be ni eisiau pwyntio at bobl. Chi eisiau dweud o ble y ffynhonnell y goleuni. Fyddwch chi ddim yn dweud wrth rhywun, os rhywun eisiau darllen rhyw lyfr, ac yn dweud mae gen i lamp yn y tŷ. Mae e lan loft, a maen nhw lawr llawr. Ac maen nhw'n dweud, gret, nid ywch chi troi'r golem lan loft, a fe ddarllen i lawr llawr. Dwi'n nhw ddim yn mynd i wneud na. Chi'n mynd i ddweud wrth nhw, ewch lan loft at y gole, neu fe ddown i'r gole lawr ato chi. Beth bynnag yw e, maen nhw am fod wrth y goleuni. A dyna ble gewch chi fwyaf o oleuni pan i chi'n cyhoeddi Crist, ei fywyd a'i farwolaeth ar groes. Dyna yw'r goleuni. A dyna ble mae'r rhai sydd yn ceisio eisiau bod. Maen nhw eisiau dod at y neges lle mae Crist yn cael ei chyhoeddi. Maen nhw eisiau clywed sut fedrai ddod o'r tywyllwch a'r lle gorau posib yw i ddod at y groes.
Pan fod yr ysbryd glân wedi sancteiddio'r enaid, wedi plannu'r hedyn, wedi agor y llygaid. Pan ef sydd wedi dechrau'r gwaith yn yr enaid, golyga newid o'r mwyaf. Mae hwn yn wirthiol. Nawr y mae'r enaid wedi gweld yr hyn a ddath Iesu Grist i'w wneud. Nawr mae'r enaid yn dechrau deall yr hyn a ddath Iesu Grist i'w wneud. Yn gyntaf mewn oedfa, maen nhw'n dod i glywed am Iesu Grist a'i fywyd a'i farwolaeth. A maen nhw'n gweld y peth, a maen nhw'n dechrau ymdopi ar peth, ond yna mae'r gwaith, yr ysbryd glân yn mynd yn fwy ac yn fwy, a nawr maen nhw'n dechrau deall y peth, a maen nhw'n dechrau caru'r peth. Gynt, nid oedd diddordeb, nid oedd deall, mwy hyd yn oed, siwr o fod, yr oedden nhw'n cysau'r goleuni. Yr oedd y goleuni'n brifo i llygad. Ond nawr mae rhywbeth i digwydd. Mae'r ysbryd glân wedi gweithio ar yr enaid. Ac nawr mae'n dechrau gweld a deall ac yn caru. Fe welant Iesu Grist iddo ddod i ddelio a'i pechod. Dyna be maen nhw eisiau clywed. Bydd yna rhai lle mae'r ysbryd glân di dechrau gwaith yn yr enaid. A maen nhw'n gweld bod nhw mewn carchar tywyll di. A maen nhw'n gweld y bedreddi. Ond maen nhw'n gweld y goleuni. Maen nhw wedi clywed am Grist, a maen nhw eisiau clywed mwy, a maen nhw eisiau cael mwy o ddylanwad y goleuni. A'r hyn maen nhw am i glywed yw hyn i Iesu Grist ddod i ddelio a'u tywyllwch nhw. Dyna be maen nhw eisiau clywed. A mae'n dod ar rhyddhad iddyn nhw, a mae yna rhyw sychyd am fwy, maen nhw eisiau clywed mwy, maen nhw eisiau deall mwy. Falle bod nhw ddim cweit wedi dod trwy to, ond maen nhw'n dechrau deall ac yn awyddus am fwy. Maen nhw'n clywed ac yn gweld i Grist ar paru ffordd i'r enaid fod yn gadwedig. Maen nhw eisiau clywed, oes modd i fi fod yn Gristio, maen nhw eisiau clywed. Fi sydd wedi rhegi, fi sydd wedi rhyfygu, fi sydd wedi cablu, fi sydd wedi bod yn foesol, fi sydd wedi bod yn feddw, fi sydd wedi bod yn gas, fi sydd wedi bod yn greulon, fi sydd wedi celwydd, fi sydd llawn balchder. Oes modd i rywun fel fi, maen nhw'n dweud, i fod yn blentyn yr arglwydd. Awged, maen nhw'n clywed am y goleuni, bod na obaith. Ac yna, maen nhw'n dod i glywed i Iesu Grist fyw bywyd perffaith yn ei lle. Maen nhw'n sylweddoli bod eisiau nhw fod lot gwell nag yw nhw. Ond nawr maen nhw'n clywed am y goleuni yma fod Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith iddyn nhw'n llwyr. Ac maen nhw wedi clywed fod Iesu Grist wedi cymryd y gosb am ei methiant nhw. Ar y groes iddo ddioddef ein cosbedigaeth ni arno ef, fe dalodd e'r pris am ein rhyddid. Be ni'n deall fan hyn yw bod y goleuni yma yn effeithio yr holl berson. Edrych am hynny rhag i'r goleuni sydd yno fod yn dywyllwch. Gai ofyn adych yn ffyrnigo pan i'ch chi'n clywed yr efengil? Gai ddychmygu dros Gymru yn gyffredinol os nad y mwyafrif, petaw nhw'n clywed y neges yma, mi fyddant yn ffyrnigo. A ydych chi yn dweud fod hyn yn eithafol dros ben llestri? A oes rhywbeth yn corddi oddi fewn, gan nad oes lle i chi ymfalchio yn eich ymdrechion chi? Gai ofyn y cwestiwn yma, a fedrwch chi ddweud fel Paul yn Philippiaid 3 adnod 7 ymlaen, ydych chi'n gallu dweud amen i'r geiriau yma? Eithir y pethau oedd elw i mi. Yr rhai hynny a gyfrifau sy'n golled mwyn Crist, yn ddiamau. Yr wyf hefyd yn cyfrif pob peth yn golled oherwydd ardderchwgrwydd gwybodaeth Crist Iesu fy arglwydd. Mwyn yr hwn ymcolledwyd ym mhob peth, ac yr wyf yn ei cyfrif yn dom fel yr enillwyf Grist, ac ymceir ynddo ef, heb fy nghyfiawnder fy hun. Yr hwn sydd o'r gyfraith, ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist, sef y cyfiawnder sydd o Dduw trwy ffydd. Fel yr adnabyddwyf ef, a grym ei atgyfodiad ef, a chymdeithas ei ddioddefiadau ef, gan fod wedi fy nghydffurfio a'i farwolaeth ef. Darllenwch y to pan gewch chi amser. Ydych chi'n gallu tystio i hyn? Bod hwnna'n wir amdano chi. Mae Crist yw popeth i chi. Dyna ddisgrifiad un sydd wedi effeithio gan y goleuni. Un sydd wedi mynwesu'r goleuni. Un sydd wedi mynwesu Crist fel yr unig oleuni. Mae hwn am glywed, mae hwn am wrando, mae hwn am droi cefn. Mae eisiau cyfrif yn golled popeth arall, ei grefydd, ei weithredoedd da. Mae hwn am ddod at Grist a Iesu Grist yn unig. Mae mor wahanol i'r rai sydd yn tywyllwch yn grefyddol. Ond dyma yw gwir grefydd. Wel, yn olaf, yn drydydd, ffrwyth y goleuni.
Adnod 35 a 36. Edrych am hynny rhag i'r goleuni sydd yn not fod yn dywyllwch. Os dy holl gorff gan hynny sydd olau, heb un rhan dywyll ynddo, bydd y cwbl yn olau, megis pan fo canwyll a'i llewyrch yn doleo di. Mor gyffroes yw gwaith yr ysbryd glân a'r enaid. Yn agor y llygaid. Yn agor llygaid yr enaid. Mae yn rhywbeth sydd yn amlwg. Mae'n dod i weld yn glir. Yn gyntaf, mae'n dangos i chi eich pechod. Mae'n dangos i chi eich heiddiant o farn. Ond yna mae'n dangos i chi Iesu Grist. Yw oleuni o gyneddus lywyrchu ar eich enaid. Pan bod hyn yn digwydd, mae yna drawsnewidiad yn digwydd. Mae'n effeithio'r holl gorff yn y darlun o'r llygad. Ond wrth gwrs, ni'n gwybod yn yr enaid, mae'n effeithio'r holl berson. Achos nawr mae'r llygaid yn gallu gweld. A be mae'n golygu yw hyn? Mae'n effeithio'r holl berson. Nawr mae'r person yma'r enaid yma'n cerdded yn y goleuni. Y llywyrcha'r goleuni ohono fe hyd yn oed. Nawr mae e'n goleo. Nid sioe yw e. Nid ymddangosiad o oleuni ffals yw e. Ond y gwir oleuni gan y gwelir y ffrwyth, canlyniadau'r efengil yn goleo drwyddi draw. Dyna beth sydd yn digwydd. Mae e'n rhywbeth prin, ond yw e? I ni yn gweld proffes o dro i dro. Ond dyma'r tristwch, mae efallai tristwch mwyaf pan i chi'n gweld rhai yn dod. Chi wir yn meddwl bod nhw wedi dod. Maen nhw'n ffyddlon am flwyddyn. Efallai 2. Ac yna mynd nôl i'r byd. Ac chi'n meddwl beth oedd ganddyn nhw yn y lle cyntaf. Mae mor drist. Falle dyna'r un o'r pethau fwyaf trist. Mae yna lot o pethau trist o fewn yr eglwys. Pobl sydd wedi gwneud proffes blynyddoedd yn troi, yn mynd i ffyrdd eraill. Pob math o siomedigaethau. Ond un o'r pethau fwyaf trist yw hyn. Yw pan fod yna rai yn para chydig bach. Ac yn mynd nôl. Mae'r goleuni fel petai wedi mynd, beth oedd ganddyn nhw? Achos pan mae'n wyrth. Pan mae'r ysbryd glân wedi agor llygad yr enaid, i chi'n gweld y ffrwyth a chanlyniadau'r efengil, y goleuni. Achos mae'r rhai nawr, mae yna drawsnewidiad llwyr wedi, maen nhw'n greaduriaid newydd, maen nhw'n byw nawr i ogoneddu Duw. Maen nhw nawr mwynhau presenoldeb Duw. Mae ganddyn nhw gariad tuag at Grist sydd yn llifo tuag at eraill. Mae yna oleuni ynddyn nhw, ond mae'r goleuni yn llewyrchu trwyddyn nhw. Beth ni'n gweld nawr yn rhain yw Psalm 27:4. Un peth oedd y syfais i gan yr arglwydd. Hynny a geisiaf, sef caffael trigo yn hir arglwydd holl ddyddiau fy mywyd. I edrych ar brydferthwch yr arglwydd ac i ymofyn yn ei deml. Bron iawn i chi meddwl, odi hwnna'n bodoli? Odi e i weld? Mae'n dweud bod yr rhain am fod yn hir arglwydd, ond fwy na tir arglwydd, maen nhw am fod yn ei bresenoldeb fe. Sef caffael trigo'n hir arglwydd, holl ddyddiau fy mywyd, i edrych ar brydferthwch yr arglwydd, ar ei oleuni fe. Dyna be mae'r rhain eisiau gwneud. Dyna'r gwahaniaeth. Nid crefydd yw hwn, mae hwn yn rhywbeth llawer mwy, mae hwn yn wir grefydd, mae hwn yw gwir goleuni, hwn yw'r efengil, a mae'r rhain yn caru'r Iesu. Mae Paul yn dweud, Philippiaid 3, nawr, adnod 13-14, y brodyr, nid wyf fi yn bwrw ddarfod i mi gael gafael, ond un peth, gan anghofio'r pethau sydd o'r tu cefn, ac ymestyn at y pethau sydd o'r tu blaen, yr ydwf yn cyrchu at y nod, am gamp uchel alwedigaeth Duw yng Nghrist Iesu. Cyrchu yn bethau mwy o Dduw. Yn ceisio i wynebau. Dyna beth mae'r rhain yn ei wneud. Dyna effaith goleuni yr efengil a Iesu Grist. Ond nawr maent yn gallu cerdded, yn gwybod ble i osod y droed. Dyna'r gwahaniaeth. Falle bod nhw ddim yn gallu rhedeg busnes yn wych, falle bod nhw ddim yn gallu fod ar athrawon gorau, falle bod nhw ddim yn gallu fod y doctoriad gorau, falle bod nhw ddim yn gallu gwneud unrhyw swydd y gorau, ond un peth allech chi ddweud yw hyn, maen nhw'n gwybod sut i fyw. Achos nawr maen nhw'n gwybod ble i roed i troed. Maen nhw'n gwybod pa benderfyniadau sydd yn iawn ac yn anghywir. Maen nhw'n gwybod sut i ogoneddu Duw. Sut mae llygaid yr enaid wedi hagor. Nawr maen nhw'n gallu cerdded yng ngoleuni'r efengil.
Maen nhw'n gwybod ble i roed y droed, ble i roed y llaw. Mae'n effeithio'r holl berson. Llawenydd iddo'n rhodio ar hyd y llwybr yma. Dyma'r llawenydd. Mae'n llawenhau ei fod ar y llwybr cul. Fod y llwybr cul yn anodd ar y degau ac yn unig, ond mae'n llawenhau fod ei draed ar y llwybr cul. Achos bod y llwybr cul yn arwain at y nefoedd, at Grist. Mae'n gwybod ei fod yn y goleuni pam Iesu Grist yw popeth iddo. Felly gai orffen drwy ofyn y cwestiwn yma, ble ydych chi arni? Sut fath o leini sydd ganddoch chi? A yw eich goleuni chi yn dywyllwch? Neu a yw'r goleuni o Dduw? A Iesu Grist yw'r goleuni sydd ganddoch? Nid crefydd, dyna'r tragedy mwyaf. Dyna'r tragedy yr Iddewon, dyna'r tragedy ein wlad fach hon yng Nghymru, ymhlith y crefyddwyr, bod nhw'n dibynnol ar ryw o leini maen nhw'n meddwl, ond y tywyllwch yw e. Edrych am hynny, rhag i'r goleuni sydd ynot, fod yn dywyllwch. Ac yna dewch at Grist felly, os nad ydych chi'n y man cywir, dewch at Grist, dewch at droed y groes, achos dyna lle bydd y goleuni yn llywyrchu mwyaf. Ac yno fe fydd na groeso, fe fydd na dderbyniad, fe fydd na faddeuant, fe fydd na olchiad. Fe fydd y goleuni yma'n llywyrchu yno chi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Yn diolch am y goleuni. Ac yn gweddio, bydd na rai yn dod o'r carchar tywyll di. Te'r gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn i'n ôl trwy enw a ceiddiant. I'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 266. Dyro i ni weld o'r newydd mai ti arglwydd yw ein rhan. 266 gen i sefyll i'w chanu. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.